Governu seidauk deside fatin própriu atu harii estádiu foun. Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku Gastão de Sousa hateten maske governu identifika ona fatin sira ne'ebé pertense ba rai Estadu, maibé to'o daudaun ne'e seidauk deside fatin própriu atu harii estádiu foun. Foin lalais ne'ebé prezidente FFTL dehan tuir planu atu halo lansamentu iha fulan Agostu. Governu seidauk deside. Antes ne'e, governu planu atu harii estádiu futeból foun iha Tasitolu, maibé mosu diferensa hanoin husi igreja no mós husi sosiedade sivíl kona-ba utilizasaun rai iha Tasitolu. Tanba ne'e daudaun ne'e governu kontinua buka fatin seluk atu konstrui estádiu futeból ho padraun internasionál. Projetu ne'e mós aprova iha Konsellu Ministru no estimadu sei iha kapasidade akumula ema liu 15.000 ho orsamentu millaun 20. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.